ganv khat rui sa kumna nangniw guay lu khou Ravguangc tuang suaihiam gayna naimei sw kan diu, nangniw tuang panty khou, nangniw tuang ministry khou, nangniw kaikhunc khou Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw kan diu. Kumna sei khammei tuang Passion Week guaylouna sei Resurrection Sunday tuang khamhmei Indian tuang service khou ai gayna salak e, kumna Ravguangc tuang latkaeng hei, kai kanei hei, pa palou kamei twn tei aniu matat samna kanana, aniu panty khou, mingsian khou aniu rui zauhmei kumna, aniu rana damhmei tuang Ravguangc tuang latkaeng tei aniu zauc khat palou la, aniu tuang panty khou commitment kathan tiikulou tana aniu duimei khang ganv nang tuang sini, suaihiam tuang khang ganv sw khang ti guayna, nchuina lungclou khang kum kariu ni tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista rui ringcthau ta the twmei tuang gaychamv hei aniu suna swna bam tuang the. Kumna mei hei ringcthau ta cham the twmei tuang proof, proven facts mi hei chumna na ganv khat rui kum salou e twna sa tuang hamh the kummei tiki, ringcthau ta kahak kummei ta First John khou kumna hylou e. First John 1 tuang 3 khou tei kumna hylou e. Aniu rui, mei hei John rui sa tuang the. Aniu rui howmei khatni sumei guay tei aniu rui nangniw khou dinclou tuang e. John hei Poubauhmei Jisu Khrista ta kamei kahak rui kamei howna, kamei katan kahak rui kata ta samna, theilou kanmei ta tei, ringcthau damei ta tei kamei rui how kahak tanpui tuang, mi tuang witness tei, mi tuang John rui na how kahak, thay kahakmeipu, kapwm kahak, bodily resurrection Poubauhmei Jisu Khrista hei maansei pumc kahak hei kamei ringcthau dat kahaklou kamei ta tei how kahakmeipu tuang saki tei mi tuang hylou dam hei aniu how. Kumna mpeyna nai di hei kalau tu scripture portion rui pa kamei tuang tei Jisu ringcthau dat the twmei hei suai zat zat makmei tuang lat the, mi hei aniu how the, thay the twmei hei aniu rui pa tuang bam tuang the, thay bam. Kumna sei how puni Jisu hei ringcthau sanglou makna ni twna kakhan bammei nai thei, mei tei kumna tei rui tho, Poubauhmei Jisu Khrista hei ringcthau dat chang the twmei hei alau nunc ni maansei twmei aniu rui sw kan thay khang nang kazay kaza sa bi ganv khou, tabui nai tu cho twmei aniu confuse ta khang guang bi ganv nai, mei tei aniu kumna ta khang e. Poubauhmei Jisu Khrista kahak hei theilou the, nei thumh pui nei kamei ringcthau dat the. Kumna aniu ta laa khang guang dat puni the twmei hei suai dat makmei tuang Ravguangc tuang latkaeng, ringcthau kanmei tuang Ravguangc tuang latkaeng, ringcthau dat kanmeipu Jisu lam khou aniu tuang dinc thalou the twmei hei sei ni aniu reaffirm sw dat kho twmei hei reymei khou ai kariak ni tuang the. Kumna mi hei kanse rui na nei thumh pui nei ringcthau e twna samei tei, Friday nei thei ti thu, Saturday, Sunday hei zaeng ni thumh tang mak ge. Thursday khou thei ni tuang e twna sa bammei party khang e. Thursday khou thei ti thu, Sunday nei ringcthau tu sa puni sa tuang thei ti thu, lanmei tuang theory di the. Jewsmei tuang, Jewsmei nunc rui na tingmei count swmei hei aniu le cham mak ge, aniu tu 24 hours count sw e, kaniw tu sunset to sunset, nei kaimei tingzin khou rui nei kaimei tingzin ta tei kaniw rui tingmei thei khang count sw the. Kum tina Sapanmei nunc taw nganvna Irai nei ta, irai nei hei nei kai nap kidak khou kaniw nap kan sw lui tut, nap tu lui tut tut ni. Nei kai kan tei kaniw khang zaeng thei kaniw di the. Saturday ta kaniw khang the. Nei kai rap kaniw khang Saturday. Kumna sunset to sunset, Jewsmei nunc rui tingmei count swmei. Kum tina, Friday nei thei the, Saturday nei bamlou the, tarou lungc khou kathumh pui nei na sa ding e. On the fourth day na sa na. After the third day na sa mak ge na. On the third day na sa. Zaeng nei thumh tang ra, tabui nei di kamei ringcthau dat the. Kumna aniu rui sa bammei, kum kummei tuang na se, guangmei guay tei ni aniu lwmsi khang khat si mak ge. Poubauhmei Jisu Khrista hei rai pui nei thei the, hingsa pui nei tarou khou lou bam the, zaeng nei thumh pui nei, Sunday nei tei kamei ringcthau dat the. Mei hei ni Ravguangc tuang latkaeng khou naimei suai mak the. Kumna hei lam tei kum khou ti tho. Kummei ni ki sei lap tingzin hei, mi guayna khou ai kariaklou nimei hei, kalam na sek nai. Poubauhmei Jisu Khrista tei, Ravguangc tuang ramzian khou, Poubauhmei Jisu Khrista tuang zauzian, Bumaengh Nthanmei rui aniu ta lamluailou dat twna aniu ta Ravguangc nac tiswloumei hei, ringcthau dat kanmeipu nac tiswloumei twmei tuang status a, charynmei ram kau. Ringcthau dat kanmeipu tuang maansei nang ta tiswloumei e twmei hei, Manipur CM tuang PA sw tuangmei diam. Mei rui tu, matak kana kandih khou lungcloumei panty ta. Kummei tiki tingsaeng zaeng Poubauhmei Jisu Khrista rui na, theihmei ngamv ta ngam makna ringcthau datmeipu tuang maansei, nang ta ni tini ringcthau dat khang, ata ni tini ringcthau dat khang, nang khou identity, Khrista tuang identity tiiloumei twmei, sa kida khang makmei tuang identity. Tingpuk kandih kakhou nang tat twna mi tuang identity card na khang tuang, khang khang tuang. Mi hei Jisu zay guangna pang puni, Jisu zay guangna pang puni, ringcthau dat kanmeipu Jisu zay guangna pang puni. Mei hei aniu khang, mei tuang identity card aniu khang tiilou ta. Kumna mei rammei rui na passport, passport na sa bammei lam khou sa bammei tei mi tei. Aniu tuang kaphat si, Tamenglongmeipu, lu heimeipu khat pui ke. Kamei tau Philippines khou kamei gutna pastor sw bam e. Tar khat khou India khou kamei guang ta num the na sa. Amik hak rui kata how lom ge, mi lam hak tei ai rui thay mak ge ki, sa kadai guangmei lam tei ai ni swlou tuang. Katuang passport rui phungc maan ni di hui ke. Katuang passport phungc maan nimei thu kamei Indiamei na, Tamenglongmei na sw bam si India khou guang tu num katuang passport ma. Passport hei Philippines khou bammei ganv khou ai kummei maansei e, ai kummei e, kummei e, ai Indiamei tuang citizenship swmei bammei e, Tamenglongmei e twmei katuang identity card guay khang na ngam puni kumna Philippines khou ai kum mak puni, kum the ai tadat puni twmei tuang kata identity, katuang identity swloumei tuang passport tei kamei phungc maan. Kum tei kamei India khou num puni. Mi tuang identity, Ravguangc rui aniu khang tiiloumei passport, mi tuang identity. Jisu theicloumei paan khou rui, Jisu ringclou datmei paan khou rui, aniu mei guayna khang, lwmloumei guay khang. Poubauhmei Jisu Khrista theicloumei ta nang lwm si sing sing tha. Poubauhmei Jisu Khrista ringcthauloumei ta nang lwm si sing sing tha. Kum e tui thei, mei tuang passport tei, mei tuang identity nang khang nai tu khang nai. Meic kai khat rui si mei tuang I card tei nang khou rui lap pat dat ngam mak khe. Aniu khang nai ta. Mi hei tabui khou rui kahow bo tu tiki, Paul rui samei tuang la keng a se, ai salou ni, number 1 khou. Nang ta predestined. Nang ta pualou mak khou rui na, Jeremia khou, nang ta pualou mak khou rui, nang ta kawlou tam the na se. Aniu ta puan bam mak khou rui na, Ravguangc rui aniu ta predestined swlou tam the. Aniu ta kada palou tam the. Number 2 khou, kada paloumei na mana, nang ta ni kawlou dat the, ata ni kawlou dat the. You are called. Nang ta kawlou the, ata ni kawlou the. Kawloumei rui luailou mak he, kummei tiki nang ta kuaklou dat the, ata ni kuaklou dat the. Tabui paan khou rui, Jisu tuang zei paan khou nang ta kuaklou the, kumna ata ni kuaklou. Kumna padeihmei khou rui, you are justified. Nang ta justified swlou tang the, ata swlou tang. Justified na samei la keng court khou, nang kai howna nang court khou guang tu keng khou, hui court khou dungc bammeipu tu rui, Chief Justice rui na, hui hei tandiak si bammeipu tu rui na, latzan sw. Latzan sw tu keng khou, nang tuang khuay tei kuaklou ti de twna Chief Justice pu tei tandiak diang kailou khou tei luai. Prime Minister rui la sa dat ngam, President rui la sa dat ngam. Nang tuang, nang kai howloumei tuang tei kuaklou. Mi tuang language tei hei twn hei, Ravguangc tuang lat keng khou Paul rui na justified. You are justified. Jisu tuang zei khou nang ta thi suklou the. Panguhmei khou, mi paan rui nang khang akhang ringcsuangmei panty tiilou the. Eternal life, ringcsuangmei panty tiilou the. Mi panty ta tei aniu rui ringh bam, ringh bam, ringh bam twlou. Mi ringh bam tei aniu khang tiilou the. Mei ringh bam khou tabui cho, sei Resurrection Sunday, ringcthau kanmei tuang tingmik aniu observe sw bam. Resurrected life. Ringhmei tuang panty, ringcthau kanmei tuang panty tei nang khang tiilou tang the. Mei tei ringh bam. Mei hei rui na luailou na. Nang ringh bampui san, ai ringh bampui san, sanctification. Ravguangc tuang latkaeng rui, Ravguangc tuang Bumaengh rui aniu ta swn than duang lou bam khang, Ravguangc rui provision kaimei tiilou ta, katuang Bumaengh aniu khou siam swlou. Mi tuang provision hei tabui Kumna tu nang phang nina, ai phang nina, America khou phang nina. Aniu mi zaeng khou ruina ai kalau tu sa tu mi tuang. Mi tuang status, Poubauhmei Jisu Khrista mei swmei tuang, mi tuang status hei kau liang dai liang thu tiang. Kumna aniu rui lu swan e, lu swanmei hei Ravguangc ramzian hei dai liang e, tw swanmei lu tei. Nang sentence by sentence, nang panty lam khou ni chak, Poubauhmei Jisu Khrista lam khou ni chak, kumna ram guay ni hei nang kakhat nang swan bi ganv khou mi lu tei. Kum sak kum. Nang lu baihmei ni khou tu nu di hei mi twn tina. Ravguangc ramzian tei nang sak zauc tiu. Sam khou hilou kumna, samna aniu tuang, Ravguangc rui aniu tuang form sw, kalou na tei si Ravguangc. Zauckuang zanc tunu makmei tuang ganv nai na sa e. Ai tu tuna guak rum. Zauckuang zanc tuna, tunu makmei ganv nai tu. Ram khat tuang maan, tabui tuang maan ni a. Poison swmei tuang maan. Pum. Pum khou makmei, maansei tu ti thei rap twmei. Kuk ni. Kuk gay. Pum gay. Pum gay. Hei kuk khat kumna na ganv khat rui sa bammei hei, tabui a ram luai khat nai sa. Mei khou tu ti thu, aniu suffering ding na khang chance mak ki sa. Kumna zauckuang rui mi tuang luai maan tei tulou bi ganv khou. Mi tuang luai maan tei tulou bi ganv khou. Mei zauckuang zanc tei aniu tulou bi ganv khou. Tu kulou bi ganv khou. Bam nuh makna aniu lungc khou mei zauckuang zanc tei bam nuh bam ngam guak khou da tuang si. Ravguangc rui maansei pumc khou damcloumei tuang system hei. Gayna sa mak sini. Zauckuang ruina poison swmei tuang thingmaan tulouna nang thei, tu kulouna nang thei nuh tuang the kummei tiki. Ravguangc rui nang ata kasiamloumei tuang body system hei. Nang thei nuh mak ge twna kalung tu ruina resistance sw nuhmei tuang ram kasiam hei Ravguangc rui aniu pumc khou siam. Aniu mei thay mak ge. Mi guay tei sak, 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 sak kei bi ganv khou, Ravguangc tuang suaihiam zauzian sing ta sak twna sak ngam. Mei tu ruina, mei zaeng khou ruina aniu khang Jisu maansei Ravguangc na kawloumei. Kumna katuang kana lu kana pok kawloumei tuang status. San pi ram kau. Kummei tu ti thu, aniu tuang pari luai khang. Kummei tu ti thu. Number one khou. Nang ta Ravguangc rui predestine swloumei, nang ta kadah kaloumei. Ravguangc rui nang ta call swloumei, Ravguangc rui nang ta kawlou danmei. Ravguangc rui nang ta kuakloumei. Ravguangc rui nang ta justify swloumei. Ravguangc rui nang khang panty, eternal life tiiloumei. Ringhbam tiiloumei. Ravguangc rui nang khang ringcthau damei tuang panty tiiloumei. Nang ta sw nthanlouna bam damei mi kaguay hei. Tabui khang cho tw thei. Number one khou, ai kanei na sa number one khou. To be like him. Kakaeng khou rei, to be like him. Kata lui. Kata lui. Kumna aniu rui ni, mi hei, mei na kana naimei guay rui, kana ganv guay rui tu phan tuang the. Kumna kana naimei guay rui na. Kapui kapu le kana tat pat ganv khou. Taruan patmei rui na. As, kapu tuang negative di doi di the. Kalun si bam kan gay bam kan nei la di. Kapu lun lui ding de. Kapui lui, kapui lui ding ne. Kapui lun lui de kalou tha. Kapui kapu nei la tuang. Mi na lun de simei gaymei lat khasi. Nei la tuang. Mi cham cham pi la de de mi ha. Aniu rui sa katup bam la de, to be like him. Ravguangc lun lui khang aniu ta talou tuang tei kau. Kumna aniu ta ni. La dou sa kam ni. Gaengchui pu kai tei ni. Gaengchui pu ta tei zauna. Hei, kapu lun lui hak ding doi te. Gaengchui pu ni la. Tiki rih sw nimei tuang la keng kha nai. Gaengchui pu hi. Meic baihmei lun lui ti ti tu ni. Rih pa kha nai na. Gaengchui pu hi. Kapu lun lui makna ganv khat lun lui ti ti tu. Kaikhun lungc kam khang ni ti cham ni. Aniu kakhan chui ti mu nai. Cham cham pi la de tu. Aniu kakhan chui ti mu. Kakhat pu rui taruang ra, kai rui ana tan duang na para tu liang. Kai rei lou ti tha. Kapu lui tu mak na ni. Tinchuimei lui lui chau lou ni tu. Kai gay nei sang la kai ni. Kum dai. Baanv panty ta kachang pi la di na mei ni. Tu bi lai khim, Ravguangc rui aniu ta. Aniu ta kawloumei thu, taw sa kanmei tuang guay tei. One, two, three, four, five, six, seven. Ravguangc rui aniu ta sa bammei, talou bammei guay tei ni khou cho tei kalou rui. Tu bi lai khim. Poubauhmei Jisu tuang lun hei, katit na sini, katuang lun hei, sirinmei lun de, sa ta ngam mak khe, taw sa de, kummei guay tei, Poubauhmei Jisu tuang lun. Aniu sa ngam mak khe, kummei tiki. Jisu lun hei, katit na sini lui ti tha. Poubauhmei Ravguangc rui aniu ta mei laalou puni. Kamei rui talou bammei guay twmei tuang cho tu tei, kata lui pu the, number one khou, ai sa gay mak se. Number two khou, to be victorious life. Aniu hei ri ngammei Christian tuang panty sw. Aniu baanv panty sw pi zaeng rui, paap kandih khou, Seitaan rui kaning swmei kandih khou aniu lungc bam pi zaeng rui, aniu paap taanv puni. Aniu lat sa maan puni, taanv taanv maan puni. Lungning khou, kheiliak khou, mik rui paap taanv bam puni, kummei tiki aniu hei, o, ai hei Ravguangc nac ding thini. Ravguangc nac ding thini twna nang hei reflect sw dalouna lat tuang ningsiam khou, aniu zauclouna aniu lun thaymei kumna aniu Ravguangc tuang latkaeng khou, aniu put dalana, Ravguangc le twna, Ravguangc tuang through khou aniu lun ta zauc dala twlana, aniu reflect sw pi gaeng khou, o, ai Ravguangc nac ding thini twmei, mi paap tei taanv bam. Lat tuang ai sa kani, cham chamna sa kani, chaeng khou guay bangcloumei, guay pa chaeng twn pa phak phakloumei, guay tu thay bam the. Kummei tiki taruan bammei nunc, as, mi kai hei ni, guay ta sa mak ge, guay si bam nuh e, guay nai bam nuh e, guay kalun si bam nuh e, la ni, mi kai hei ni, ai kum ta lam ni ni. Nang na samaan lou tuang nai the. Khat si samaan loumei mei nai tuang e, nang samaan tang the. Ai suai ding thini. Bou kai sini, kum tina nang bou kai sini, nang thau ding ta thay ni. Ai bou kai sini, ai thau ding ta thay ni. Bi huay pluk pluk twn tei. Bou kaina ai thau ta zi thena niam bammei tini thu, nang thau suai ni, thau suai ni. Aniu thau ding ta thay ni. To be victorious life, nai ni. Ri ngammei Christian tuang panty. Kumna sei, aniu Resurrection Sunday, ringcthau bammei tuang tingmik observe swna aniu neihla bam e. Gaymei mei, to be a better Christian, gaymei Christian sw khang. Aniu rang khou. Dala nai tei, Saturday, Sunday, Palm Sunday, kri thau mei ravkai kumna chut chut de kummei ki. Heng sana ti tu kakai kakai khou. Kakai kakai kalum churi ina kalum khou kumna, gaymei mei Christian tuang panty sw khang. Akai tu kum kalum khou tho twna, huayney chammei ganv la khang tho twna, dala nai zingbangc tei ganv tiilou tuang the. Kumna kalum de kalum gay tuang the twna lum gay. Sei kum 2023 tuang, Passion Week 2023 tuang Resurrection Sunday kri thauna. Ai ni nang ni gaymei mei better Christian, tit ta si gaymei mei Christian sw khang. Karamna lungc ni twmei decision hei aniu laaloumei nunc khang, lana bammei nunc khang, Ravguangc tuang suaihiam e, mi panty khou tei aniu hei tagunna bam khang nai e. Ai dui ni nang guayna khou guaylou tuang the, swloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam rui ni tiilou.